Hattsveppur er sveppaldin kólfsveppa sem mynda reglulegan hatt og stilk eða svona. Þetta heitir stafur í raun. Þá er stafurinn hér, svo kemur hatturinn ofan á og það lítur nú kannski oft meira einhvern veginn svona út. Hérna jörðin. Hérna undir, þar verða til gróin sem er það sem sveppurinn notar til þess að fjölga sér. Þau fjúka svo burt þegar þau eru tilbúin og ef þau lenda á stað þar sem skilir þau eru hagstæð þá vex upp nýr sveppur. Þetta er bara apparat til þess að búa til og í raun dreifa gróum. Sveppurinn sjálfur eru þræðir ofan í jörðinni. Þar er lífveran sjálf, þetta er meira eins og blóm á blómi eða á plöntu heldur en plantan sjálf eða lífveran sjálf. En sveppir eru alls ekki plöntur því að þeir geta ekki stundað ljóstillífun.